Добрага дня! Сёння пятніца, а гэта азначае, што сёння дзень, калі ўсё становіцца крышачку радней. І сёння мы з вамі адправімся ў Еўропу горада Нясвіжа, каб выбраць любімыя тавары беларускіх вытворцаў. Зроблена ў Беларусі, значыць, зроблена з душы. Прыемныя цэны, выдатны выбар і тое самае пачуццё гонару за сваё. Нават тое, што не ведаў, а ў Беларусі знойдзецца. Зроблена ў Беларусі, сэрцам, рукамі ведалі, каб было добра людзям, каб ва ўсім свеце ведалі. Зроблена ў Беларусі, шчыра, прыгожа, радасна. Зроблена ў Беларусі, значыць, са знакам якасці. Сябры, роднае, народнае. Гэта не пра громкія словы, гэта пра якасць і смак. Падтрымаем наша роднае!